Untuk setiap masalah ada penyelesaiannya dan untuk setiap penyelesaian ada sebuah buku. Salam sejahtera mada berbuka daripada tanah yang indah terpanggil. Izinkan saya untuk memperkenalkan diri saya, Michelle Jefferjut, berumur 12 tahun dari kelas 6 UM. Dan saya adalah untuk menjadi seorang guru bahasa Melayu. Namun, pepatah mengguru dahulu sebelum bergurau tetap digenggam erat demi mencapai niat di hati. Joseph Brodsky menyatakan ada kejahatan yang lebih kejam daripada membakar buku. Salah satunya adalah tidak membacanya. Kata hikmah ini cukup menusuk ke dalam kalbu saya sejak sekian lama, lantas menjadi pendorong utama untuk terus menjadikan buku sebagai nyapang setia di kala tiada berorang. Seperti pepatah, berlapik seketiduran sebentar sekalang hulu, yang bermaksud karib sekali atau berkongsi. Itulah buku bagi saya karena tanpanya seakan ada lompong dalam kehidupan ini. Bila berselisih, buat tak cakna, sungguh pun sudah bertentang mata. Benarlah sungguh pun jaga Cina, jika tak kenal maka tak cinta. Pada hari yang indah ini, saya amat teruja untuk mengongsikan sebuah cerita yang telah saya baca daripada sebuah buku. Buku ini bertajuk Bahagia Sesudah Derita, karya oleh MD Akhir Leman atau nama samarannya M.E. Sukma. Beliau lahir pada tahun 1932 di Kampung Air Tawar, Perak, Darul Rizwan. Novel ini diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka dan dicetak pertama kalinya pada tahun 1958. Namun, novel yang saya baca ini adalah merupakan edisi kedua cetakan pertama 2004 oleh Dewama Sendirian Berhad. Buku ini juga mempunyai 124 halaman bercetak, termasuk muka hadapan dengan ilustrasi yang cukup mengunggah jiwa pembacanya. Novel ini juga telah memenangi hadiah pertama peraduan mengarang cerita-cerita panjang anjuran pejabat karang mengarang Jabatan Persekutuan Tanah Melayu pada tahun 1956. Cerita dalam novel ini berlatar belakangkan kampung Melayu tradisional atau lebih tepatnya lagi kampung Seberang yang terletak di negeri Perak. Penulis menggambarkan kehidupan penduduk kampung sebagai masih berharap kepada hasil hutan seperti memburu, mengambil bertam untuk dibuat raga, memungut kayu api, dan mengair di sungai. Terangkit-angkit seperti rumput di pintu. Inilah peribahasa yang menggambarkan kehidupan Harun dan ibunya Halimah setelah kehilangan insan tersayang yang bergelar ayah dan juga suami, yaitu Kadir. Kehilangan Kadir merupakan titik pemulaan kesempitan hidup yang dialami oleh Harun dan ibunya. Ini karena Kadir merupakan individu yang membawa rezeki ke rumah itu. Kering pengayu di tangan, kering uang di pinggang. Inilah keadaan kehidupan seharian yang dialami oleh mereka. Setiap hari ibunya akan menarik getah dan hasil pendapatan itulah yang menampung kos kehidupan seharian dan persekolahan Harun. Namun, perkara ini tidak sekalipun membuat semangat Harun kepam. Malah, ia menyimpan cita-cita untuk berjaya dan membantu ibunya untuk keluar daripada kepompong kemiskinan. Melihat kepada semangat ini, ia memberikan saya semangat baharu dalam menumpukan kehidupan seharian sebagai seorang murid dan anak. Di zaman serba moden ini, kita dikelilingi dan dilengkapi pelbagai kemodenan serta aplikasi yang memudahkan perjalanan kehidupan. Rengsanya, kita hanyut, lalai, dan alpa hingga mengabaikan pelajaran selain pipinya rasa hormat terhadap orang lain. Penulis MD Akhir Leman dalam cerita ini juga mengajar kita untuk menjadi seorang insan yang ampuh walaupun daif. Seperti pepatah, tak hilang cahaya manikam oleh jatuh kelimbahan sekalipun. Perkara ini jelas dalam kepribadian Harun yang mana dia merupakan seorang anak yang taat, baik budi pekerti, berfikiran luas dan matang, sehingga akan mampu mengubah sikap buruk kawannya Muhammad. Perkara ini bagi saya adalah cerminan daripada ibu dan arwah ayahnya. Ini karena arwah ayahnya Kadir amat disenangi masyarakat kampung, baik karena sifat dan sikapnya yang baik hati, tinggi budi pekerti, dan gemar menabur bakti walaupun tahap pendidikannya hanyalah sekolah atap. Ini jelas bahwa sifat dan sikap terpuji itu tidaklah bergantung dengan tahap pendidikan, akan tetapi bergantung kepada kepribadian individu. Buku edisi kedua Bahagia Sesudah Derita ini turut mengangkut perhatian saya kepada kemahiran, pengetahuan, dan ketertarikan Harun terhadap hutan serta penghuninya. Minat dan kecenderungan inilah yang membuatkan Harun mendalami ilmu tentang haiwan melalui bacaan buku, pemerhatian, lukisan, dan catatannya sendiri yang mana pada akhirnya membuka peluang untuknya diterima masuk ke College Ilmu Haiwan di Kuala Lumpur.
Minat dan kecenderungan inilah yang membuatkan Cego Othman berusaha membantunya dalam pemilihan pihak kerajaan ke atas anak-anak muda berusia 15 ke 18 tahun yang berkecenderungan kepada haiwan untuk mempelajari ilmu haiwan. Usaha Cego Othman amat signifikan dalam konteks pendidikan pada zaman ini. Sungguh pun suasana dan fenomena pendidikan telah berubah, namun keikhlasan seorang guru dalam membantu anak didiknya untuk berjaya masih terus berlaku. Sebagai konklusi, novel Bahagia Sesudah Derita ini banyak mengajar erti kehidupan, terutamanya untuk tidak menyerah kalah, sentiasa berusaha merendah diri dan menghormati, serta menghargai pengorbanan setiap individu yang membantu kita. Seperti pepatah, biar berputih tulang, jangan berputih mata. Amat sesuai untuk menggambarkan watak utama di dalam novel ini. Nilai yang diketengahkan dalam novel ini juga amat sesuai untuk generasi alfa dalam mendepani kehidupan abad ke-21 yang semakin mencabar ini. Sekian dan terima kasih.